долу Дела, деш доӀанаш долу Дела, ша дерриге Дела къинхетамца ду. Ӏожаллах цхьа а вер вац, хьо Дала Ӏалашвойла, Дала вай къам Ӏалашдойла, Дала ахь тӀедиллина чекхдаккха хьуна ийман лойла. Ша вай командираш хӀокху чохь бу, тӀаккха вай кхидӀа а бан безаш болу болх ахь яьккхинчу планца Дала мукъалахь вай обозначить дина, массаьрга довести дина, оьшуш долу накъосталла, дан дезаш долу хӀума, тӀаккха Дала мукъалахь. ХӀокхара дола а дойла, кхидӀа ахь тӀедиллинарг чекхдаккха вай кийча ду, хӀокхара массара вайга салам-маршалла ло боху. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, буьйсанна хила. Ахмат Сири. Ассаламу алейкум. Дела реза хуьлда, Рамзан. Дела реза. Дела реза хуьлда, Дала сий дойла, Дала шен дуьхьа дойла, Рамзан. Кхетта. Кхетта, Дела реза хуьлда. Дала сий дойла. Амин, Дела реза хуьлда. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Амин, Дела реза хуьлда. Алхьамдулиллах. Закон ду, шеф, закон ду. Вард чӀал ду тхо. Алхьамдулиллах. Аллаху акбар, чемпион. Дала Ӏалашвойла, ваша. Дала мукъалахь. Ахь сагатдар мах бац хьо долчу хӀуманна. Дала Ӏалашвойла. Дала диканца бекхам бойла. Амановга массаьрга вайгара маршалла ло, цо хьан мел кхойтучул, сан доккхуш долу сагӀа, фондо хьан мел йоуьйтучул хӀуманаш вай шайга дӀакхачош ю, баркалла, Дела реза хуьлда бохуш бу. ТӀаккха хӀокхарна оьшуш мел долу молханан бист кхаччалц, тӀеюхург бист кхаччалц ша дерг латтош ду. Дала Ӏалашвойла хьо. Дала диканца бекхам бойла. Дала бусалба динна а, нохчийн къоманна а латта войла хьо. Ахмат! Сила! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Кхузахь хьадаьхкичхьана беш болу болх, план, тӀаккха вайн ма-хаъара, Дала Ӏалашвойла вай паччахь, вай ваша Рамзан-Хьаьжа схьа а веана, вай царний вай беш болу болх вайн шайн дерг по плану билгал а боккхуш, корректировка езачохь, хийцам бан безачохь хийцам а беш, цул тӀаьхьа полк, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу полк, Дала гӀазот къобал, замелара хьа а бахкийтина вайн тӀе оьшуш долчу накъосталлин массо а агӀор вай хӀинца позицешкахь дӀахӀиттина болх беш ду вай. Цундела барет шу шаьш долчу центрехь, аш беш болу болх вайн гуш бу, талиб болчохь беш болу болх гуш бу, тӀаккха командир шен-шен начмед волчохь хӀокхара беш болу болх вайн ша берриг гуш бу, тӀаккха мамед, замед волчу агӀор, хӀорш цхьана агӀор бу, аш беш болу болх гуш бу. Массо а шу ша верг добровольцаш тахана хьабаьхкина а болу, добровольцаш сразу же вступить дина, беш болу болх гуш бу суна, шуна массарна, командирашна, иштта вай накъосташна, вежаршна, паччахьан цӀарах, вай халкъан цӀарах баркалла, Дела реза хуьлда аьлла, хӀунда аьлча хӀара тахана вай хӀокхахь беш берг, любойчуьнга хатта йиш йолуш, в армейском фронтовой белхаца ахь буьстича, именно до фронтовой армино беш болу болх беш тахана, ваьш тӀедиллина долу декхар, декхар тӀедиллинчул совнах ваьшкара вай паччахьана хьалха, вай къомана хьалха, вай паччахь юьхькӀам хилла агӀор, массо а агӀор позицешкахь шу къахьоьгуш ду, беллачеран Дала гӀазот къобал дойла, лазийначарна Дала маршалла дойла, Дала шу вай накъостий, вежарий ша дерриге а могуш-маьрша долуш, Дала вай цӀа кхачадойла. Дала мукъалахь, вай, вайн паччахьо тӀедиллина долу хӀума муьлххачу меттехь чекхдоккхур ду. Вай оьшуш долу хьал хӀун ду? Гуманитарном плане тахана Хьасанас, Вахас, рейнджерша кхаьрбеш болу болх. Оцу нахана тӀе а оьхуш, и продукт чукхоьхьуш, вай гӀолдаккха, вай массеран цӀарах, вай халкъан цӀарах. Рамзан-Хьаьжина баркалла олуш, вай фондана, вай мехкан нана Аманов-Хьаьжина, иштта фондехь болчу белхалошна массарна баркалла, Дела реза хуьлда лаьа суна вай цӀарах.